നിത്യമായോർവാസസ്ഥലം എനിക്കുണ്ട് സ്വർഗത്തിൽ. ജീവവൃക്ഷത്തിൻ്റെ ഫലം ദൈവപറുദീസായിൽ. ജീവവൃക്ഷത്തിൻ്റെ ഫലം ദൈവപറുദീസായിൽ. വീണ്ടും പോലെ യാത്രയ്ക്കായി പുതുശക്തി തരുന്നു. ശുദ്ധന്മാർക്കു വെളിച്ചത്തിൽ ഉള്ള അവകാശത്തിൽ പങ്കു തന്ന ദൈവത്തിനു സ്തോത്രം സ്തോത്രം പാടും ഞാൻ. പങ്കു തന്ന ദൈവത്തിനു സ്തോത്രം സ്തോത്രം പാടും ഞാൻ. സമയമാം രഥത്തിൽ ഞാൻ സ്വർഗയാത്ര ചെയ്യുന്നു. എൻ സ്വദേശം കാൺമതിനായി ബദ്ധപ്പെട്ടോടിടുന്നു. എൻ സ്വദേശം കാൺമതിനായി ബദ്ധപ്പെട്ടോടിടുന്നു. इसमें तो बच्चे सा उल्लेखी वेटे करता तेरा पाक बदन तेरा पाक लगू
माफ करे। हे प्रभु तू अपनी कृपा नाल साडे पापां नूं मिटा दे अते सानू बरकत दे। तेरा वचन सानू संभाले जो कि मुक्तिदाता ते मौत ते कुत्ते पाउण वाला है, जो कि जीवन दा आधार है, आत्मा दा आशा केंद्र है, हुण सदा सर्वदा ते अनंत काल तक। स्वीकार करना प्रभु जी मेरा ईमान भैया सामने तेरे सेवकों का बलिदान सारा। प्रभु जी कौन खड़ा रह सकता। मैं खुदावंद ने कहा मेरी जान भी उड़ी गिरी है अते उसके बदलते मेरी आशा है। इस्राएल खुदा दी आश्रय क्यों चौका खोल दिया है अते उसे खोल इस्तारा काफी है। अपने बेटे तेरे उपार की बढ़ियाई हो गई। हे प्रभु तो अपनी जीवन मर्यादे जीवन दाई वाणी दे नाल मैं होए लासन नो जीवन दा कर दिता। कोई वाणी साडे इस पैण नु इंसाफ दा दिन जीवन दा करे। ईमानदारां दे नाल तेरे सज्जे हाथ खड़े होण दी कृपा बख्श। तेरे अंदे सागर तू ही जीवन दा मालिक है हुण सदा सर्वदा अनंत काल तक। ये मसीह सारियां दी खुदावंद तेरी दूरी जलाली आप दे समय जगत के उसका दरवाजा खुल जाएगा अते सारे मोए हुए लोग घबराने को अते तू ईमानदारां से ईमानों को पूरा करेगा। उस प्यार मौके पे अपनी अपनी सिस्टम को से होते रहे पूरी जगत करके इसमें स्वीकार कर जिस नाल भी उस जाति राती वारस बने ईमानदारां जगत दे शुरू तो ही तैयार किया गया है। अभी इस पवित्र प्रीति विच भाग लेने वाले सारियां होते कलीसिया दे उसकी संतानां होते तेरे वचन दे तेरे नेम की वर्षा सदा होती रहे सदा सर्वदा के अनंत काल तक।
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Worthy order today, the Mass will be after the funeral. We'll begin with the funeral rite. Now I take this opportunity to invite our Provincial Superior, Reverend Sister Lissette, to give the funeral oration. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Dear loving Bishop, dear fathers, and all those who are here, wish you a very good morning and warm welcome. Today we are here to bid farewell to our beloved Ambrosiama, the senior most member of our province, who was called to the heavenly abode on 11th August 2020. Sister Ambrosia was born on 12th March 1933 as the second child of Mr. K.T. Joseph and Mrs. Mary among 11 children in the family of Kutangal of Uvarani parish in the Diocese of Pala. After completing SSLC in the year 1952, at the age of 19, young Mary Kuti heard the divine call of her master, responded and joined FCC. After her initial formation, she made her first profession on 28 June 1954 and received the name Sister Ambrosia. She took her PUC from Assumption College, Chaganasheri, BSc from St. Raghuman's College, Chaganasheri, and BA from St. Thomas College, Pala, Kerala. After her studies, she served in the Apostolate of Education at different communities in Kerala till 1978. Then she served as a missionary in Manipur and Nagaland for 8 years. She was an expert mass teacher and a good musician. In 1989, she preached in Punjab, listening the word of God. Harvest is plenty, but the laborers are few, and worked tirelessly in many stations, especially Gurdaspur, Abahor, Raikot, Kartarpur, and Nakodar. Her motto was to serve and not to be served. She worked as a principal and a teacher for 22 years in different schools in the Diocese of Jalandhar. She faithfully served in Punjab as the mission superior from 1987-89 to 1995 and as the provincial councillor from 2004 to 2008. She served in many communities as an efficient and loving superior. Sister Ambrosia has been called for eternal reward on the very feast of our mother Saint Clare and on the day of her own brother's death anniversary. Though she was undergoing the treatment for blood cancer for the last 15 years, she was never hurt and happy. As she had a jovial nature, people liked to visit her. Because of her missionary zeal, she expressed her desire to come back to Punjab, though she was under treatment in Kerala. She was a woman of extraordinary willpower. She used to keep up the virtue of Franciscan simplicity and found joy and fulfillment in doing herself all that she could. Even she had the great responsibility as a principal, she was always present for the community prayers. Like Mother Saint Clare, she was a devotee of Eucharistic Lord. So till the last
day of her life on this earth, she could attend the Holy Mass daily. Her main hobby was reading, and even in her sick bed, she used to read many books. She spent her time reciting rosary, listening music and spiritual talks, and that strengthened and prepared her for journey towards the eternal home. She was admitted to Sacred Heart Hospital, Maksudan on 10th August 2020 due to fever and vomiting. She was lucky to receive prayers from Monsignor Michael Annie and our Father Anthony Thuruthil, the Chancellor, who visited her in the hospital. She was restless all through the night and her condition became worse. On 11th August 2020 at 4:15 a.m., she breathed her last with full conscience, calling the name of Jesus. Soon, along with us, Reverend Father Dominic Oyefamkia, our chaplain, reached the hospital and prayed for the departed soul of Ambrosiama. Then her mortal remains were kept in the mortuary there. Dear loving Bishop, we really appreciate your special love and concern for us. It was amazing to see you here yesterday evening to inform us personally that you would be coming for the funeral. Though we have discouraged you to come to preside over this funeral rite because of the present situation, you yourself took initiative to come and bid farewell to our dear Ambrosiama. Dear Bishop, I express my heartfelt gratitude from the bottom of my heart. I also thank each and everyone who love our Ambrosiama and pray for us, especially the fathers who are present here with us today. Saint Cyprian writes, "Without struggle there is no victory. The ability of a ship's captain is manifested during a storm and of a general in the battlefield." Sister Ambrosia was a good captain and a general in this battlefield. Let us memorize the goodness of her life and pray for the soul. Thank you. Now, His Excellency Bishop Agnello will initiate the funeral rite with a short prayer. Praise be our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the Lord of all consolation. He comforts us in our troubles with the same consolation we have received from Him. Let us pray. Lord, hear our prayers and be merciful to your daughter, Sister Ambrosia, whom you have called from this life. Welcome her into the company of your saints in the kingdom of light and peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. Now, the liturgy of the word begins. Let us hear the first reading from the letter of St. Paul to Timothy, chapter 2, verses 18 to 13. First reading, a reading from the second letter of St. Paul to the Timothy, chapter 2, verses 8 to 13. Remember Jesus Christ, raised from the dead, a descendant of David, that is my gospel, for which I suffer hardship, even to the point of being chained like a criminal. But the word of God is not chained. Therefore, I endure everything for the sake of the elect, so that they may also obtain the salvation that is in Christ Jesus with eternal glory. The saying is sure, if we have died with Him, we will also live with Him. If we endure, He will also reign with Him. If we deny Him, He will also deny us. If we are faithless,
he remains faithful, for he cannot deny himself. The word of the Lord. Thanks be to God. The Lord be with you. The reading from the Holy Gospel according to Saint John. Chapter 14, verses 1 to 6. Jesus said, "Do not let your hearts be troubled. Believe in God, believe it also in me. In my Father's house there are many dwelling places. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and will take you to myself, so that where I am, there you may also be. And you know the way to the place where I am going." Thomas said to him, "Lord, we do not know where you are going. How can we know the way?" Jesus said to him, "I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. If you know me, you will know my Father also. From now on,
You do know him and have seen him. Philip said to him, Lord, show us the way to the Father, and we will be satisfied. Jesus said to him, have I been with you all this time, Philip, and you do not know me? Whoever has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father? Do not believe that I am in the Father? Do you not believe that I am the Father and the Father is in me? The words that I say to you, I do not speak on my own, but the Father who dwells in me does his work. The Gospel of Jesus Christ. Praise you, Lord Jesus Christ. May the words of the Gospel wipe away our sins. Amen. Now, we are going to enter into the very significant part of the funeral rite. Few symbols like palm, Holy Bible, cross and crown will be placed on the mortal remains of Mother Ambrosia. Kindly take the booklet, page 8. Sprinkling with the holy water, we're doing it. But the bishop is proceed to bless the body with the holy water and incense. Sister Ambrosia ने अपने बपतिस्मे दे राही पानी द्वारा मस्ती नाल मर के उस नाल नवा जीवन हासिल किया है। हुनो प्रभु दी सदीवी मजबानी हिस्सेदार बने। Palm. It signifies the purity which she received at baptism and lived throughout her life till her death. I invite Sister Provincial, Reverend Sister Lisette, to place the palm on the mortal remains of Mother Ambrosia. अपने बपतिस्मे दे समय सिस्टर अम्ब्रोसिया ने प्रभु यीशु ਨੂੰ स्वीकार ਕੀਤਾ ਸੀ। प्रभु ਦੀ यीशु ਦੀ खुशी वार आवन दे समय ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਨ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੇ। Holy Bible. It is the Word of God which was the source of her life. I invite Sister Maria Jose, the niece of Mother Ambrosia, to place the Holy Bible on the mortal remains. Sister Ambrosia ने अपने जीवन विच मसीह दी अंजिल ਨੂੰ बेहद ਚਾਹਿਆ। ਹੁਣ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਜੀਵਨ ਦੇ ਇਨ੍ਹਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ स्वागत करें। आओ मेरे बाप से मुबारक बेटे। Crucifix. It signifies a sharing in the suffering, death and resurrection of Christ. I invite Sister Maggie Maria, the local superior of Mother Ambrosia, to place the crucifix on the mortal remains. बपतिस्मे दे समय सिस्टर अम्ब्रोसिया ने अपने माथे उत्ते शरीर का निशान हासिल किया। ਹੁਣ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਮੌਤ ਅਤੇ ਗੁਨਾਹ ਤੇ ਜਿੱਤ ਦੀ ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਹੋਵੇ। Crown. It is the sign of victory. I request His Excellency Bishop Agnello to place the crown on the mortal remains of Mother Ambrosia. मैं अंत तक बड़े उत्तम ढंग नाल लड़ाई की है। मैं अपनी दौड़ पूरी कर रही है।
मैं अपने विश्वास को कायम रखिया हुन मेरे लिए आगे मिलन वाला धर्म मुकुट तैयार है जो प्रभु मेरे आप देगा। Invitation to prayer, and the prayer will be recited by Monsignor Kokanen. मेरे प्यारो प्रावत बहनों, ਅਸੀਂ अपने मुक्तिदाता प्रभु यीशु मसीह विच अपने ईमान नवीकरण लिए इकट्ठे हुए हैं, जिसने अपने सलीबी मौत राही सानू सदीवी मौत तो आजाद करके अपने जीवन राही सारे लिए स्वर्ग का बुआ खोल दिया है। आओ अपने प्यारे सिस्टर अम्ब्रोसिया लिए प्रार्थना करिए कि वो मसीह की मौत अते जीत हासिल करने की साझीदार बने। अब अपने आप वास्ते भी दुआ करिए कि प्रभु यीशु सानू अपने प्रेम भरपूर दिलासे का वरदान देवे। ਅਸੀਂ प्रार्थना करिए कि प्रभु साढ़े खुदा तो साड़ी बेन सिस्टम रोसिया धर्म बेन वजो अपने लोगों की सेवा करन गई अते उन्हां दी खुशियां ते दुखां विच शरीक होण विच जोड़िया। उन्हां अपनी जिस दासी उपर दया करी निगाह नाल दे अते तेरी पवित्र अजीब दे प्रचार लई इस दियां कोशिशां दा सदी विच इनाम इस नूं बख्शे जो तू अपने सेवादारां लई वायदा कीता है। ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਆਮੀਨ। Prayer of the faithful. सारे प्रावत बहनों, प्रभु यीशु मूर्तियां विचों जीव उठिया है अते खुदा बाप के सज्जे हाथ विराजमान है, जिथे वो अपनी कलीसिया की सिफारिश करता है। एक भरोसा रखते हुए खुदा बाप उन्होंने सारिया की दुआ सुनता है जो प्रभु यीशु से विश्वास करते हैं। अति अपनी अर्जियां खुदा आगे पेश करिए। फादर लोग इतने करेंगे बारी बारी में प्रेयर ऑफ द फेथफुल द्वारा सत्र अम्ब्रोसिया ने मसीह की जोत नो हासिल उन्हें प्रभु को हर संघात को दूर करके उसने मौत के बंधन को आजाद करके अपनी जीव की साझेदार बना। हर वचन आज प्रभु कृपा करके साड़ी विनती सुन ले। साड़ी बहन सिस्टर अम्ब्रोसिया हमेशा अपने मुक्तिदाता की अवतार को जाएगी। अपनी स्वर्गीय भोज में उसका स्वागत कर आज प्रभु कृपा करके साड़ी विनती सुन ले। साड़ी बहन सिस्टर अम्ब्रोसिया प्रभु यीशु की सेवा की भाईचारी हुई है। उसने खुदा के लोगों की प्रार्थना और बंदगी की और उसने अपनी शान की भागीदार बना ताकि तेरे समानी महिमा गांव विच शरीक हो सके। अनुवचन साढ़े बहुत सारे परिवार के मेंबर अते सज्जन मित्र तेरी बादशाही की आस लगाई संसार विचों चले गए हैं। उन्होंने अपने बेटे नाल सदैवी घर विच दाखिल होने ते अनुवचन विद्यालय प्रभु विच विश्वास किया पूर्ण को प्रभु विच सौर देना ना सारिया ने अपने सदैवी आराम और शांति दे वरदान बख्श जिन्हां दे ईमान वाले प्रभु केवल तू ही जानता है। आज प्रभु कृपा करके साड़ी विनती सुन ले। आज सिस्टर अम्ब्रोसिया के खानदान के निकरानों तेरे प्यार तसल्ली की लोड़ है। उन्होंने दुखों को मिटा दी और शक्कों के हर हनेरे को दूर कर जो विनाश पैदा करता है। अनुवचन ਅਸੀਂ बड़े ईमान ਅਤੇ ਭਰੋਸੇ ਨਾਲ अपनी फिर सिस्टर अम्ब्रोसिया वास्ते प्रार्थना करने इकट्ठे हुए हैं।
ਸਾਡੀ ਉਮੀਦ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਮੁੜ ਆਉਣ ਦੀ ਉਡੀਕ ਵਿੱਚ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੀਏ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਸੁਣ ਲੈ। ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ ਕਿ ਖੁਦਾ ਸਾਡੇ ਬਾਪ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਸਿਸਟਰ ਅੰਬਰੋਸੀਆ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਾਥੀ ਭੈਣ ਵਜੋਂ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਲਈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਤੇ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਣ ਲਈ ਚੁਣ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਇਸ ਦਾਸੀ ਉੱਪਰ ਦਇਆ ਬਲੀ ਦਿਖਾਉਣ ਨਾਲ ਦੇਖ ਅਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਜੀਵ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਲਈ ਇਸ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦਾ ਸਦੀ ਵੀ ਇਨਾਮ ਇਸ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਜੋ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੁਖਾਰ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਮਾਸਕਾ ਦੇ ਲਹੂ ਦੁਆਰਾ ਮੁੱਲ ਖਰੀਦਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਦੇ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਵਿੱਚ ਆਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ स्वर्ग राज्य दे वारस होने दे। ਅਸੀਂ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਆਮੀਨ। ਖੁਦਾ ਦੇ ਸੰਗੋ ਇਸ ਭੈਣ ਦੀ ਮਦਦ ਲਈ ਆਓ। ਸਾਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਇਸ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲਈ ਆਓ। ਆਮੀਨ। ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਲੈ ਚੱਲੋ। ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਇਸ ਨੂੰ ਅਬਰਾਮ ਕੋਲ ਲੈ ਚੱਲੋ। ਆਮੀਨ। ਇਹ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਸਦੀ ਵੀ ਆਨੰਦ ਦੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਚਾਨਣ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਵਾਂ ਜੀਵਨ ਬਖਸ਼। ਆਮੀਨ। अब सिस्टर रोसिया दी पार्थिव शरीर लाश कब्रिस्तान चले जाएंगे। Rest of the ceremony will be conducted at the grave. പോകുന്നേ ഞാനും എൻ ഗൃഹം തേടി ദൈവത്തോടൊത്തുറങ്ങിടാൻ എത്തുന്നേ ഞാനെൻ നാഥന്റെ ചാരി വിട്ടെന്നൊപ്പമുണർന്നിടാൻ കരയുന്നോ നിങ്ങൾ എന്തിനായി ഞാനൻ സ്വന്ത ദേശത്ത് പോകുമ്പോൾ കഴിയുന്നു യാത്ര ഇത്ര നാൾ കാത്ത ഭവനത്തിൽ ഞാനും ചെന്നിതാ പോകുന്നേ ഞാനും എൻ ഗൃഹം തേടി ദൈവത്തോടൊത്തുറങ്ങിടാൻ എത്തുന്നേ ഞാനെൻ നാഥന്റെ ചാരി പിറ്റെന്നൊപ്പമുണർന്നിടാൻ ദേഹമെന്നൊരാ വസ്ത്രമൂരി ഞാൻ 6 അടി മണ്ണിലാഴ്ത്തവേ ഭൂമിയെന്നൊരാ കൂടുവിട്ടു ഞാൻ സ്വർഗമാം വീട്ടിൽ ചെല്ലവേ മാലാഖമാരും ദൂതരും her rest in the peace of Christ. May the Lord now welcome her to the table of God's children in heaven. With faith and hope in eternal life, let us assist her with our prayers. Let us pray to the Lord also for ourselves. May we who mourn be reunited one day with our sister. Together may we meet Christ Jesus when He who is our life appears in glory.
Lord Jesus Christ, by your own 3 days in the tomb, you hallowed the graves of all who believe in you, and so made a grave a sign of hope that promises resurrection even as it claims our mortal bodies. Grant that our sister Ambrosia may sleep here in peace until you awaken her to glory, for you are the resurrection and the life. Then she will see you face to face, and in your light will see light and know the splendor of God, for you live and reign forever and ever. Because God has chosen to call our sister Ambrosia from this life to himself, we commit her body to the earth, for we are dust, and unto death shall we return. But the Lord Jesus Christ will change our mortal bodies to be like his in glory. For he is risen, the firstborn from the dead. So let us commend our sister to the Lord, that the Lord may embrace her in peace and raise her body up on the last day. With longing for the coming of God's kingdom, let us pray in the words the Lord Jesus has taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. God of blessing, source of all holiness, the voice of your Spirit has drawn countless men and women to follow Jesus Christ and to bind themselves to you with ready will and loving heart. We pray for Sister Ambrosia, who responded to the call of Christ and pursued wholeheartedly the way of perfect love. Grant that she may rejoice on that day when her glory will be revealed, and in company with all her brothers and sisters share forever the happiness of your kingdom. We ask this through Christ our Lord. Amen. We bow our heads and pray for God's blessings. Merciful Lord, you know the anguish of the sorrowful. You are attentive to the prayers of the humble. Hear your people who cry out to you in their need, and strengthen their hope in your lasting goodness. We ask this through Christ our Lord. Amen. Eternal rest grant unto her, O Lord, And let your light shine upon her. may she rest in peace. Amen. May the soul of Sister Ambrosia and the souls of all the faithful departed, with the mercy of God, rest in peace. ആധിവ്യാധികൾ അന്യമായി കർത്താവേ ജന്മം ധന്യമായി പോകുന്നേ ഞാനും എൻ ഗൃഹം തേടി ദൈവത്തോടൊത്തുറങ്ങിടാൻ എത്തുന്നേ ഞാനും നാഥന്റെ ചാരി പിറ്റെന്നൊപ്പമുണർന്നിടാൻ സ്വർഗരാജ്യത്തിൽ ചെന്ന നേരത്ത് കർത്താവേ
കർത്താവെന്നോട് ചോദിച്ചു, സ്വന്ത ബന്ധങ്ങൾ വിട്ടു പോന്നപ്പോൾ നൊന്തു നീറിയോ നിന്മനം? ശങ്ക കൂടാതെ ചൊല്ലി ഞാൻ, കർത്താവേ ഇല്ല തെല്ലുമേ. എത്തി ഞാനെത്തി സന്നിധേ, ഇത്ര നാൾ കാത്ത സന്നിധേ. പോകുന്നേ ഞാനും എൻ ഗൃഹം തേടി, ദൈവത്തോടൊത്തുറങ്ങിടാൻ. എത്തുന്നേ ഞാനും നാഥന്റെ ചാരി, പിറ്റേന്നൊപ്പമുണർന്നിടാൻ. കരയുന്നോ നിങ്ങൾ എന്തിനായി? ഞാൻ സ്വന്ത ദേശത്ത് പോകുമ്പോൾ കഴിയുന്നു യാത്ര ഇത്ര നാൾ കാത്ത ഭവനത്തിൽ ഞാനും ചെന്നിതാ. പോകുന്നേ ഞാനും എൻ ഗൃഹം തേടി, ദൈവത്തോടൊത്തുറങ്ങിടാൻ. എത്തുന്നേ ഞാനെൻ നാഥന്റെ ചാരി, പിറ്റേന്നൊപ്പമുണർന്നിടാൻ.